Okay, look at this. First question is from paper 2000. Balanda. It asks which of the following comparisons between algae and bryophytes is correct. We call algae and bryophytes. You know, bryophytes is a common name given for non-vascular plants. Bryophytes, this is not phylum Bryophyta. Bryophytes is the common name given for non-vascular plants. These are non-vascular plants, collectively known as bryophytes. So it includes three phyla as phylum Bryophyta, Hepatophyta, and Anthocerophyta. It says thallus mature vegetative body is found in algae, but not in bryophytes. This statement is wrong. This is wrong. Why? Here, thallus mature vegetative body is found in algae. That is correct. Then all multicellular algae have thalloid body. Sargassum, Gelidium, Ulva, all are multicellular. You know, all multicellular algae have thalloid body. That part is correct. But this part is wrong. But not in bryophytes. Some bryophytes have a thalloid body. Markantia gametophyte. Markantia gametophyte is a thallus structure. Markantia has a thalloid gametophyte. So this is wrong. We said that bryophytes is a common name given for all non-vascular plants. So it includes Markantia, Pogonatum as well as hornworts. So Markantia gametophyte is a thallus. So this statement is wrong. The next, life cycles of all algae and all bryophytes show heteromorphic alternation of generations. It is also wrong actually. This is correct regarding plants. Then all bryophytes show heteromorphic alternation of generations, correct. But algae, actually all algae do not show heteromorphic alternation of generations. We do not discuss that in the syllabus, but remember some algae show isomorphic. This is not in the syllabus, but just to understand, some algae show isomorphic alternation of generations. Isomorphic also known as homomorphic or isomorphic alternation of generations present. Some algae have isomorphic alternation of generations. Again, gametophyte and sporophyte of those algae are morphologically similar. Then here we use the word heteromorphic when gametophyte and sporophyte are morphologically different. But in isomorphic, gametophyte and sporophytes are morphologically similar. Some algae have such conditions. So this is actually wrong. Then 3. Gametophytic generation of both algae and bryophytes is autotrophic. That part is correct. Gametophytic generation of both algae and bryophytes is autotrophic. That part is correct. While sporophytic generation of both is totally depends on the gametophytic generation for nutrition. That part is wrong. Make a valid. Totally valid. In bryophytes, we call the life cycle of Pogonatum. Pogonatum example. In Pogonatum, sporophyte partially depends, not totally depends. In Pogonatum, sporophyte partially depends on the gametophyte for nutrition, not totally. Totally in bryophytes, like in Pogonatum, sporophyte partially depends on the gametophyte for nutrition. Partially depend. Totally depend, partially. Sporophyte of the Pogonatum is attached to the gametophyte. Pogonatum is sporophyte is attached to the gametophyte. Then that sporophyte is photosynthetic at young stages. Since it is photosynthetic, it absorbs only some nutrients and water from the gametophyte. So partially dependent. That's 4. All algae and all bryophytes contain chlorophyll A only. Wrong. Not only chlorophyll A. In addition to chlorophyll A, plants like bryophytes have chlorophyll B, carotene, xanthophyll. Algae also have different types of pigments. Chlorophyll A, chlorophyll B, chlorophyll C, D, carotene, xanthophyll, goodactine. So this is wrong. Then next 5. Reproductive structures of algae are mostly unicellular, while those of bryophytes are multicellular. Then make it balance.
Then recall the key characteristic of plants. Are key characters වල කියනවා key characteristics of plants which are not found in ancestral green algae කියලා කතා කරන්නේ. මොනවද කියන්නේ? Multicellular gametangia කියලා. ඒ කියන්නේ multicellular gametangia present only in plants. හරිද? Multicellular gametangia තියෙන්නේ plants වල විතරයි. They are not present in algae. එතන බලන්න හොඳට ඔලුවට දාගන්න. Actually algae do not possess gametangia and sporangia. මේ algae lack gametangia and sporangia. හොඳට ඔලුවට දාගන්න. Algae lack gametangia and sporangia. Therefore, when we say reproductive structures of algae, we can't think about the gametangia and sporangia because gametangia and sporangia are absent in algae. ඒව algae ලගේ නැහැ. Clear? They have only reproductive cells, sperms and egg cells. Clear? So as the reproductive structures, as the reproductive structures, algae have only sperms and egg cells. They do not produce gametangia and sporangia. Therefore, in that sense, algae have only reproductive cells, sperms and egg cells as the reproductive structures. Therefore, this part is correct. Sorry, not wrong. This is correct. Make a hurry. With the algae like reproductive structures, can you reproductive cells? They do not possess gametangia and sporangia. While those of bryophytes are multicellular. Bryophytes like reproductive structures keyword, we have to think about their gametangia, sporangia as well. Not only the cells. Cells tarak neme hitandu inni. Gametangia, sporangia ganat hitandu as the reproductive structures of bryophytes. So it is multicellular. Eka multicellular. Gametangia, sporangia of bryophytes are multicellular. So this statement is correct. So what should be the answer? Answer is 5. මෙන්න මේකයි answer. ඒක හොඳට ඔලුවට දාගන්න. අර මෙතනින් ඔයාලට මතක් කරගන්න පුළුවන්. The key traits found in plants which are not found in ancestral green algae කියලා කියන්නේ. Key traits found in plants which are not found in ancestral green algae. මොකද්ද key trait එක? One of the key trait is multicellular gametangia. So multicellular gametangia first observed in plants. They are not found in algae. Algae ලට multicellular gametangia නැහැ. පැහැදිලිද? Multicellular gametangia are not present in algae. ඒගොල්ලන්ගේ reproductive cells, reproductive structures වෙන reproductive cells විතරයි. ඒතර එහෙනම් ඒවා unicellular. Sperms and egg cells are unicellular. That is correct. Bryophytes ලගේ reproductive structures කිව්වම ඒගොල්ලන්ගේ reproductive cells උත් තියෙනවා. ඒ වගේම reproductive organs උත් තියෙනවා. Like gametangia, sporangia. Then they are multicellular. So we can consider the fifth as correct. හරිනේ? ඊගොල්ලෝ බලන්න second. Which of the following statement is or are maybe see the question එකක්. Least likely to have, least likely මේ බලන්න කියන එක. දැන් not contributed කියන එක නේ අහන වෙන විදිහට කිව්වොත් least likely contributed. හරිනේ? Least likely to have contributed to the dominance of flowering plants on earth. You know flowering plants have unique land adaptations. Clear? We can see among these features some of those are unique land adaptations to දැන් මෙතන නම් ලොකුට එහෙම නැහැ but සමහර ඒවා තියෙනවා main land adaptations. මේ හරිය least likely contributed. අඩුවෙන්ම contribute කරනවා මොනවද අහනවා land life එකට. For the dominance of the flowering plants on earth or land life. Autotroph දැන් මෙහෙම හිතන්නකෝ. දැන් අපි මතකද කියලා දුන්නා land adaptation එක කියන්නේ කොයි වගේ එකක්ද? Then plants face different problems in land life. Clear? For an example, then land life is dry. So desiccation is one of the problems. Clear? Then dispersal is another problem. Provide support to the plant body is another problem. ඔය වගේ ප්‍රශ්න කොටකට මුහුණ දෙන්න. Land life එකේ compared to aquatic life. Adaptations to land life means the solutions made by plant for those problems faced by plants in land life. Are the plants face කරන problems වලට ඒගොල්ලෝ acquire කරගත්ත solutions තමයි මේ adaptations කියලා කියන්නේ. ඒ desiccation prevent වෙන්න මොකක් හරි mechanism එකක්. ඊට පස්සේ support වෙන්න මොකක් හරි mechanism එකක්. Dispersal වලට මොකක් හරි mechanism එකක්. ඔන්න ඕවා තමයි මේ land life එකේ adaptations දෙන්නේ. හරිද? එතකොට මේ බලන්න autotrophic mode of nutrition. ඒ කියන්නේ being photosynthetic is not important for it is not an adaptation specific for land life. Photosynthetic වෙන එක land life එකටම adaptation එකක් නෙමෙයි. Aquatic algae are also photosynthetic. ඒකින්ද ඒක aquatic කට්ටියත් photosynthetic කට්ටිය ඉන්නවා. ඒක land adaptation එකක් නෙමෙයි. හරිද? ඒකම large size කියන එක එච්චර essential උත් නැහැ. There are very successful small gametophytes. බලන්න චූටි gametophytes ලා ඉන්නවා. There are small anthophytes.
The flowering plants, very small flowering plants are present, but they are widespread. So being large size is not important for flowering plants, for their dominant dispersal. ඒගොල්ලන්ගේ dominant flowering plants වල dominant distribution එක large size එකකින් එච්චර matter වෙන්නේ නැහැ. ගොඩාක් පොඩි successful flowering plants ඉන්නවා. ඒගොල්ලන්ට කොහොමත් efficient dispersal methods තියෙනවා. seeds හදනවා, pollen grains වල efficient dispersal methods තියෙනවා. ඒකින්ද size එක ලොකු වෙන්න ඕනේ නැහැ. පොඩියට හිටියට ප්‍රශ්නයක් නැහැ flowering plants වලට. මේකට එච්චර contribute කරන්නේ නැහැ. The presence of cutin on the aerial parts of the plant. මේ cutin is a lipid found on cuticle. Cutin is the lipid found in cuticle. Cuticle එකේ තියෙන lipid එකට තමයි cutin කියලා කියන්නේ. The presence of cuticle is a land adaptation. ඒක unique එකක් නෙමෙයි, but it is contributed for the dominance because it's a land adaptation. හරිද? It's a efficient mechanisms for dispersal of spores and seeds. Yes, land adaptation. Dispersal වලට mechanisms තියෙනවා land adaptation. Evolution of seeds. Yes, one of the major land adaptation. Significant feature to land life. එහෙනම් least likely contribute කරේ මොනවද? Least likely contributed features A and B. You know, in ABCD questions, if A and B are correct, answer should be 3. Third is the answer. Third is the answer. Okay, next. Third question. Which of the following statements is so are correct regarding nephrolipase? Correct. Sorry, is incorrect regarding nephrolipase. Incorrect. But again, ABCD question. Plant body is differentiated into root, stems, and leaves. Yes. Sporophyte has vascular tissues. Therefore, it is differentiated into stem, roots, and leaves. Correct. So A is correct. Nephrolipase sporophyte is differentiated into stem, roots, and leaves. Correct. If vascular tissues are present, then the plant body will be differentiated into stem, roots, and leaves. To be a true stem or to be a true leaf or root, it should have vascular tissues. So correct. Then B, possess multicellular reproductive structures. Correct. Nephrolipase have multicellular gametangia, multicellular sporangia. So those are reproductive structures. Correct. Then C, no thallus phase is present in the life cycle. Wrong. That is wrong. It has a thallus phase. Gametophyte is a thallus. Gametophyte is a thallus. Gametophyte is a thallus. So it is wrong. Show heterospory. Again wrong. Nephrolipase is homosporous. Nephrolipase is homosporous. That means they produce only one kind of spore, one type of spore. Morphologically similar, one kind of spore. Homosporous. Vascular tissues are present. Yes. Sporophyte has vascular tissues. Sporophyte has vascular tissues here. One of the incorrect statements, C and D. C and D means according to directions in ABCD questions, answer should be 4. Answer 4. C මතකනේ no thallus phase is present in the life cycle කියන එක වැරදි. මොකද එයාගේ gametophyte එක thallus එකක්. මතකද nephrolipase gametophyte එක මතක් කරන්න. පද්ගල මතක් කරන්න. Only monoecious gametophyte. nephrolipase gametophyte is thallus නේ. මේ heart shape thallus structure. Roughly heart shape thalloid structure is the nephrolipase gametophyte. On the ventral surface, it has rhizoids. Rhizoids are present on the ventral surface. This is a small green color thalloid photosynthetic structure. This is monoecious, only monoecious gametophyte. Antheredia. In between rhizoids, it has antheredia. Here, at this region, it has archigote. Yeah. So these are antheredia. These are archigote. These are the rhizoids. This is the thallus. Gametophyte of nephrolipase, it is a thallus. Take away C statement. Next, 2001. Which of the following is a general feature of the class dicotyledon? Dicot monocot differences. Perianth is not differentiated into calyx and corolla. Wrong. In dicot flowers, perianth is present and it is differentiated into calyx and corolla. Differentiate velati.
not නෙමෙයි එතන වැරදි. In dicot flowers, perianth is differentiated into calyx and corolla. Calyx කිව්වේ මොනවද? Calyx කියලා කිව්වේ calyx means collection of sepals. මතකද? Calyx means collection of sepals. Corolla කියලා කිව්වේ corolla means collection of petals. So sepals petals දෙක differentiate වෙලා නැති. නේද? හරි. Presence of dissected leaves. It is dissected leaves කියලා කියන්නේ in other words bilaterally symmetrical leaves. හරිද? Dissected කියන එකේ තව meaning එක තමයි bilaterally symmetrical කියන්නේ. හරිද? ඒතර dicot leaves with reticulate venation are not bilaterally symmetrical or not they are not dissected. Dicot leaves bisected නෑ. That means they are not bilaterally symmetrical. ඒතර මේක වැරදි. Monocot leaves are bilaterally symmetrical or dissected. Monocot leaves නම් bilaterally symmetrical එහෙම නැත්නම් dissected කියලා කියනවා. But dicot leaves are not dissected. So it is wrong. Presence of scattered vascular bundles in the stem. Wrong. මේ මොනවද මේ ඔක්කොම? මේ all these three are features of monocots. මේ ඔක්කොම monocot features. These are monocot features. අර scattered vascular bundles stem in the stem මතක් කරගන්න මෙහෙම තිබ්බ අපි දැන් plant growth එකම discuss කරලා තියෙනවා. The scattered vascular bundles, imagine this is a cross section of the monocot stem. This is monocot stem. The monocot stem has scattered vascular bundles like this. මේකේ තමයි scattered vascular bundles. Scattered vascular bundles are found in the monocot stem. I think these are the scattered vascular bundles. Dicot stem එක මතක් කරන්න මේ. Dicot stem. In dicot stem vascular bundles arrange as a ring. In dicot stem vascular bundles arrange as a ring. Vascular bundles නෙම ring එකක් වගේ. In dicot stem you know vascular bundles arrange as a ring. මොම ring එකක් වගේ. හරිනේ? එනවා ඔය පළවෙනි features තුනම monocot features තුනක්. It's a presence of reticulate venation. ඒක හරි. Presence of reticulate venation is a dicot feature. මේක හරි කතාව. Presence of reticulate venation is a dicot feature. Then presence of vascular cambium. The vascular cambium කියන්නේ vascular cambium is a lateral meristem produced during the secondary growth. Vascular cambium is a lateral meristem produced during the secondary growth. तर මෙතනදී අපි සාමාන්‍ය monocot dicot primary structure එකේ මත monocot dicot stem discuss කරනකොට ඔය මේ vascular cambium වගේ secondary growth වල හැදෙන ඒවා කතා කරන්නේ නේ. හරිද? dicot වල කොහොමද vascular cambium එකක් හැදෙනවා තියෙන එකක් ගන්න පුළුවන් ඕන. මොකද monocot plants do not show secondary growth නේ. ඒකද මේක අතෝනම් ගත්ත හැකි. Monocot plants do not show secondary growth. Therefore in monocots vascular cambium is not produced. But dicot show secondary growth. Therefore during the secondary growth they produce vascular cambium. Yeah, vascular cambium එක හදනවා. ඒකෙන් ඕක ගන්න පුළුවන්. So both fourth and fifth can be considered as answers. So දෙකම answers විදිහට ගන්න පුළුවන්. හරි නේද? 4 5 දෙකම ගන්න. හරි ඊට පස්සේ second question. Which of the following is incorrect regarding both selaginella and cycus? මේ incorrect regarding both selaginella and cycus කියලා අහන්න. බලන්න. both selaginella and cycus. Male gametes are motile. හොඳට බලන්න. Male gametes are motile. Male gametes කියලා කියන්නේ sperms. Selaginella sperms are biflagellated. මතකද Selaginella sperms are biflagellated. ඒ කියන්නේ flagella දෙකක් තියෙනවා. Cycus sperms are also flagellated, or we can say specifically they are multiflagellated. මතකද දැන් ඔය Selaginella sperms එකේ මෙන්න මේවා. Selaginella sperms are biflagellated. Selaginella sperms ගත්තොත් මෙන්න මේ වගේ flagella දෙකක් තියෙනවා. Biflagellated. Cycus sperms are large sperms like this. It has large number of flagella. It is multiflagellated. Spiral bands of flagella කියලා කියන්නේ. Research syllabus එකේ නම් ඒවට කිව්වේ cilia කියනවා. But now in your syllabus they are considered as flagella. Meaning flagella. එහෙනම් if flagella are present as locomotory structures, that means they are motile. එහෙනම් this is common feature. මේ බලන්න. Male gametes are motile. It is correct. හරිනේ.
මේක යහන්නේ incorrect regarding both Selaginella and Cycas. The male gametes are motile. Correct. It is a common feature to both Selaginella and Cycas. ඒක හරියන්නේ. Female gametophyte produce several archegoni. මතක් කරගන්න female gametophyte produces several archegoni. මතක් කරගන්න Cycas and Selaginella female gametophyte. මේ Selaginella and Cycas female gametophyte. මුලින්ම අපි Selaginella මතක් කරගන්න. Selaginella female gametophyte. මේ මෙහෙමදී. It has outer wall of megaspore. This is the wall of megaspore. Inside, inner to the wall of megaspore, it has the female gametophyte. මේ තියෙනවා female gametophyte. This is the female gametophyte of Selaginella. This female gametophyte has several rhizoids. In rhizoids, superficial region has rhizoids. This is the gametophytic tissue. In this region, it has photosynthetic tissues. May have photosynthetic tissues. Several archegonia. Several archegonia are completely embedded within gametophytic tissue. Several archegonia are completely embedded within gametophytic tissue. These are the archegonia. These are archegonia. They are completely embedded within gametophytic tissue. Each archegonium has an egg cell. And I'm gonna make a in Selaginella, several archegonia present. Selaginella is several archegonia here. Archegonia got up. So several egg cells are also present. Cycas Cycas female gametophyte. Matakram Cycas female gametophyte is found inside the ovule. Ovule is ascending. The mature ovule contains a female gametophyte. Imagine this is the outer integument of ovule. Integument of ovule. Then here this region is micropyle. Micropyle. With the formation of the female gametophyte near the micropyle, nucellus break down and form a chamber like this. Pollen chamber. This is pollen chamber. These are not the parts of female gametophyte, ovulated parts. Inner to this, within the nucellus tissue, remaining part of the megasporangial nucellus, within the nucellus, here now I am drawing female gametophyte. In the female gametophyte. This blue color structure, female gametophyte, means sampurna part. This is the female gametophyte of Cycas. It has an archegonial chamber. This is archegonial chamber. Within archegonial chamber, so this archegonial chamber, several archegonia attached. Archegonia would attach. These are archegonia. Each archegonium has an egg cell. In both Selaginella and Cycas female gametophyte has several archegonia. Became archegonia would appear. Method statement again. Female gametophyte produces several archegonia. So that statement is also correct. Here, sperms are motile in both Cycas and Selaginella. Correct. Then female gametophyte produces several archegonia. Also correct. Three megaspore produces one female gametophyte. Megaspore produces one female gametophyte. That is also correct. It is always common. A megaspore always develop into one female gametophyte. Megaspore king hada එක female gametophyte එක common කතා. දැන් මේකෙත් මතක් කරමු. මම මෙතනම අඳින්නම්. Then megaspore, if you consider megaspore Selaginella. Selaginella megaspore is like this. Selaginella के megaspore එක මේවා. මම මෙහෙම නිකන් අඳින්නම්. Let's say this is the megaspore. It has a tough wall or thick wall. Tough wall megaspore is present. Imagine now I am drawing the tough wall of the megaspore of Selaginella. මෙයාගේ thick wall of megaspore. This wall of this megaspore start to develop into female gametophyte within the megaspore. In Selaginella, this megaspore start to develop into female gametophyte within
a megasporangium. Then it releases to external environment. So in the external environment, megaspore produces this female gametophyte. That means when this female gametophyte is developed inside the, when this female gametophyte is developed inside, megaspore wall ruptures at this point. Human rupture. In ficus, megaspore produces one female gametophyte. Sorry, in Selaginella, megaspore produces one female gametophyte. Correct. Ficus के बना पता कर. Ficus के नहीं होता. Megaspore का नहीं DNA तो क्या? Ficus के DNA में megasporangium is found inside the ovule. This is the structure of ovule before producing the female gamete. This is integument. මේ තියෙන මෙයාගේ integument. This is the megasporangium tissue. This is the megasporangium tissue. Remaining megasporangium tissue is known as nucellus. Nucellus पे कौन? Remaining megasporangium tissue. This is the megasporangium tissue. Within the megasporangium tissue here, there is one functional megaspore. One functional megaspore. This is the functional megaspore. Then this functional megaspore developed into this female gamete. Meya tamai developed in a female gametophyte. Make it hurry. In ficus also, one megaspore produces one female gamete. Clear? So that statement is correct regarding both Selaginella and ficus. They can hurry. Megaspore produces one female gametophyte. Correct. Let's say embryo is nutritionally supported by female gametophyte. Embryo is nutritionally supported by female gametophyte. Then what the embryo then after fertilization in ficus, during fertilization, this egg cell fuse with the sperm and produces a zygote. Zygote develop into embryo. Then embryo after fertilization, after miscellaneous Selaginella की lazy का आराम इंटो Selaginella का तो थे हमें एक Selaginella this egg cell fuse with the sperm and form a zygote. Then within this female gametophyte, zygote develop into embryo. මෙතන තමයි embryo develop වෙන්නේ. හරිනේ? Here embryo will be developed here. Then developing embryo absorb nutrients from the female gametophyte. In Selaginella, embryo depends on the female gametophyte for nutrition. Selaginella to statement එක හරි. හරිද? For Selaginella, embryo depends on the female gametophyte. Correct. Ficus බලන්න. Here, after fertilization of this egg cell, ovule converts into seed. After fertilization, this ovule converts into seed. Then zygote produced here, develop into embryo. Then this remaining part of the female gametophyte develop into endosperm. හරිද? එතකොට බලන්න seed එකේ ficus seed එකේ තිබ්බා මේ ficus seed එක මෙන්න දැන් after fertilization ficus ovule converts into seed. මෙයා seed එක වෙනවා. දැන් මම හිතන්නේ මෙයාගේ seed එක කියලා outer it has a seed coat. එළියේ දිනවා seed coat එක. This is a seed coat. හරිද? Inner to that remaining part of nucellus will be deposited. මෙතන තියෙනවා nucellus එකක් විදිහට. මේ තියෙන nucellus එක. මේ ඇතුලේ තියෙනවා embryo. This is the embryo. This is the embryo which is surrounded by endosperm. මෙතන තියෙන මොකක්ද? Here I am putting dots on the endosperm. මේ තියෙන endosperm. මතක් කරගන්න. How this endosperm is produced? After fertilization, zygote produced here develop into embryo. Then the remaining part of the female gametophyte converts into endosperm. The endosperm supply nutrients for the endosperm store food and supply nutrients for the development of the embryo. So this embryo of ficus obtain nutrients from the endosperm. The embryo of ficus obtain nutrients from the endosperm. Endosperm is produced from the female gametophyte. That means indirectly, this embryo also absorb nutrients from female gametophyte. And this embryo absorb nutrients from female gametophyte. In both ficus and Selaginella, embryo depends on the female gametophyte for nutrition. This embryo absorb nutrients from the endosperm. But endosperm is the female gametophyte tissue. After fertilization, remaining part of the female gametophyte converts into endosperm. Again, ficus indirectly
embryo depends on the female gametophyte. And embryo depends on the endosperm means embryo depends on the female gametophyte. පැහැදිලිද case එක? කොළුඩ දාගන්න ඈ. ඊගාව. එතකොට මේකේ fourth statement එක correct. දැන් first 1 2 3 4 ඔක්කොම හරි කියලා කිව්වා. fifth එක බලන්න. fifth එකේ කියනවා sporophytes are dioecious කියලා. අන්න ඔතන වැරදි. දැන් dioecious කියේ මොකක්ද? If both අපි දමු dioecious නම් regarding sporophyte. If the dioecious sporophyte means if microspores and megaspores are produced by separate plants. නැත්නම් if microspores and megaspores are produced by two separate sporophytes. It is a dioecious. It is dioecious. වෙන විදිහට කිව්වොත් presence of microsporangia and the formation of microsporangia and megasporangia on separate plants. Dioecious. So cycles වගේ වෙනනම් අපි define කරන්නේ if microspores and megaspores are produced by separate sporophyte, that condition is dioecious. So කියන්නේ male sporophyte එකක් තියෙනවා එයා හදනවා microspores. Female sporophyte produce megaspores. අන්න dioecious condition. හරිද? එතකොට cycles dioecious කියන එක හරි. හැබැයි සෙලජිනෙල්ලාගේ මතක් කරන්න. සෙලජිනෙල්ලා single sporophyte contain both microsporangia and megasporangia. මතක් කරන්න සෙලජිනෙල්ලාගේ strobilus එක. Single strobilus of Selaginella has both microsporangia and megasporangia. So same plant produce both microspores and megaspores. Therefore, Selaginella sporophyte is monoecious. If both microspores and megaspores are produced on the same plant, if both microspores and megaspores are produced by the same sporophyte, it is monoecious. It's a monoecious condition. If microspores and megaspores are produced by separate sporophytes, it is dioecious. Selaginella sporophyte monoecious, Cycas sporophyte is dioecious. So that should be the answer. ඒක තමයි ළමයි answer එක වෙන්නේ. හරිනේ. Incorrect නේ අහන්නේ. ඒතර first four are common. First four are correct regarding both Selaginella and Cycas. ඒතර මේක incorrect statement එක වෙන්නේ. මෙන්න මේක. පහ. හරිනේ. අයි incorrect උනේ Selaginella sporophyte is monoecious. Clear නේද? එහෙනම් ඒ කතාව හරි. That's 2002 බලන්න. ඒකේ අහනවා which of the following combination of phylum character is incorrect කියලා. Pterophyta presence of sori correct. මතකනේ sori කියලා කිව්වම sori are clusters of sporangia. Clusters of sporangia known as sori. Sorry. This is correct. Incorrect එක අහන්නේ but Pterophyta කියන්නේ Nephrolipis ගේ phylum එක correct. Bryophyta presence of roots අන්න වැරදි. This is wrong. Then to have roots, it should have vascular tissues. Where the roots contain vascular tissues. We said that true roots, true stem, true leaves contain vascular tissues. Then bryophytes, and the phylum Bryophyta lack vascular tissues. They are non-vascular plants. Therefore, they do not have roots. They have rhizoids. Clear? Bryophyta has rhizoids, not roots. So this is wrong. Then Cycadophyta presence of megasporophylls correct. එක හරි. Presence of megasporophylls correct. Then mollusca presence of ventral foot. ඒකත් හරි. අපි ඉස්සර discuss කරලා තියෙනවා අපිට. Mollusca presence of ventral foot correct. Mollusca ගේ මතකනේ අර three parts are present. Muscular foot. Body consists of three parts: muscular foot, visceral mass and mantle. Ventral foot එකක්. Echinodermata presence of endoskeleton. නිකන් මතක් කරන්න echinodermata ගේ endoskeleton එක කොහොමද කියලා. Echinodermata endoskeleton is made up of hard calcareous plates. මතකද? Hard calcareous plates තිබ්බේ. එහෙනම් answer එක පට ගාලා පේනවා. Answer is 2. Bryophyta presence of roots is incorrect. ඒක වැරදි. හරි නේද? ඊගා second. Which of the following character is absent in the life cycle of angiosperms? Absent ahani. Which of the following character is absent in the life cycle of
angiosperms. Absent ahane බලන්න. Angiosperms කියන්නේ flowering plants. බලන්න එතන alternation of generation of haploid and diploid generations. It is present. It is common to every plant. හැමෝටම මේ feature එක තියෙනවා. Development of microspores, megaspores. ඒක අතරනේ all angiosperms are heterosporous. හරිනේ angiosperms are heterosporous. Therefore they produce microspores and megaspores. Correct. ඒකත් හරි. Dominant sporophilic generation. Correct. ඒකත් හරි. හරිනේ. Reduced gametophilic generation also correct. ඒවත් හරි. ඔක්කොම angiosperms වලට හරි. In angiosperms gametophyte are highly reduced. හරි නේද? The meiosis during gamete formation අන්න වැරදි. බලන්න ඒක. This is wrong regarding every plant. මේ meiosis during gamete formation ඒක වැරදි. මොකද එතන වැරද්ද? දැන් plants වල what is the nuclear division process that involves in producing gametes in plants? Underlining nuclear division process of producing gametes, not meiosis, mitosis. හරිද? In plants gametes are produced by mitosis. හරිද? gametes හැදෙන්නේ මොනවයින්ද? Mitosis, not by meiosis. හරිද? එතකොට එනම ඔන්න ඕකයි වැරද්ද. fifth is the answer. ඒක angiosperms වලට විතරක් නෙමෙයි ළමයි මේක කාටත් ඕනම plant එකකට වැරදි. In all plants gametes are produced by mitosis. That's 3. බලන්න in Pogonatum sporophyte is totally depends on the gametophyte. නෑ ඒක වැරදි කියලා අපි කිව්වා. Sporophyte doesn't totally depends on the gametophyte. Totally dependent නෑ මම ආයෙ ඕන මතක් වෙනවට ඇදලා පෙන්නන්න. මතක් කරගන්න මේ sporophyte is not totally dependent on the gametophyte. Totally dependent නෑ partially කියලා. Pogonatum එක මතක් කරගන්න in Pogonatum let's say this is the gametophyte. මේ තියෙන්නේ මෙයාගේ gametophyte. This is the female gametophyte attached to the substrate. This is the gametophyte. It is attached to the substrate. The sporophyte attached to this female gametophyte. මෙතන තමයි sporophyte attached වෙලා. Maybe this is the sporophyte. It has put seta and capsule. කොහොමද? This is the sporophyte. Main sporophyte. This sporophyte is photosynthetic. මෙයා photosynthetic. Sporophyte is photosynthetic at young stage එකදී මෙයා specifically photosynthetic. Therefore it can produce some organic food. Since it can produce some organic food, it absorbs only some nutrients and water from female gametes. සමහර ඒවා විතරයි. Because sporophyte is photosynthetic, therefore it can produce some organic food. Therefore it absorbs only some nutrients and water from the gametophyte. සමහර nutrients water විතරයි gametophyte එකෙන් absorb කරන්නේ. ඒතර partially. fully නෑ. ඒකට බලන්න partially තමයි depend. ඒතර ඔය පළවෙනි statement එක වැරදි. එතන කියන totally dependent කියලා. Totally parasitic. Dependent කියන්නේ parasitic. හරිද? අතර මේ sporophyte is totally කියන තැන වැරදි. Totally නෙමෙයි partially. Sporophyte totally නෙමෙයි. මෙන්න මෙතන වැරදි තියෙන්නේ totally නෙමෙයි partially. Dependent on the gametophyte. එතන වැරදි. So this is wrong. Then gametophyte is dioecious කියලා කියනවා. In Pogonatum gametophyte is dioecious. ඒක හරිනේ. දැන් අපි sporophyte එකේ monoecious dioecious කතා කරා. In sporophyte, monoecious dioecious terms are defined based on the production of microspore and megaspore. If both microspores and megaspores are produced by the same sporophyte, monoecious. If microspores and megaspores are produced by separate plants, dioecious කියලා කියනවා. හරිද? ඒක sporophyte එකට. Gametophyte එකේ monoecious dioecious define කරන්නේ කොහොමද? Gametophyte එකේ if both Antheridia and Archegonia are produced by the same gametophyte, it is monoecious. හරිනේ? ඒ කියන්නේ in gametophyte, monoecious or dioecious terms are defined based on the production of Antheridia and Archegonia. If both Antheridia and Archegonia are produced by the same gametophyte, monoecious. අපි අර ඉස්සෙල්ලා නැන්ද Nephrolipis. එයාගේ Antheridia Archegonia දෙකම තිබ්බා. එයා monoecious. හරිද? හැබැයි Pogonatum male and female gametophytes are separately present. ඒ කියන්නේ male gametophyte produce Antheridia, female gametophyte produce Archegonia. වෙන වෙනම නේ. එහෙනම් Pogonatum gametophyte is dioecious, correct. එහෙනම් ඒ statement එක හරි. Pogonatum gametophyte is dioecious, it is correct.
ඒක හරි. හරිනේ. Male and sorry, Antheridia and Archegonia are produced by separate plants. Correct. Two kinds of spores are produced. ඒක වැරදි. Only one kind of spore because Pogonatum is homosporous. Pogonatum homosporous, only one kind of spore. Two kinds. Male gametes are biflagellated. ඒකත් හරි ළමයි. Male gametes are biflagellated. It is also correct. Flagella දෙකක් තියෙනවා. ඒතර මෙතන answers දෙකක් කියනවා. මෙන්න මේක බලන්න. Spore develop within the sporangium before they are released. Then හරිද? මේක බලන්න inside this sporangium නේ inside this sporangium මේ මෙයාගේ මෙන්න මේ sporophyte එකේ this structure is known as the capsule. මතකද this is the capsule or sporangium. මේකට තමයි sporangium කියලා කියන්නේ. හරිද? Inside the sporangium spores are produced. මේක ඇතුලේ spores හදනවා. හරිද? මේක ඇතුලේ මේකගේ spores හදනවා. That is a production of spore. Plus spore development එකක් කියන්නේ මොකක්ද? Spore develop වෙනවා කියලා කියන්නේ. This is the production of spore. Spore development means producing the gametophyte from the spore කියන එක. අපි දුන්න if spore germinate and produce the gametophyte, that is called the development of spore. ඒක තමයි spore එක develop වුණා කියලා කියන්නේ. Spore germinate and produce the gametophyte, that is the development of spore. ඒක තමයි spore එක develop වුණා කියලා. හරිද? මේ මෙතන වෙන්නේ here within the sporangium, spore mother cells divide by meiosis and produce spores. This is the formation or production of spores. Clear? Right? Then what happens? These spores are released. From these spores are released. Spores never released. Spores released. Then these spores deposit on a favorable habitat where moistness is present and then develop into gametophyte. Right? And then develop into spore gametophyte. Yes. Gametophyte can ඇත්තට මෙයාගේ හැදෙන්නේ මොකක්ද? අර protonema එකක් හැදෙන්නේ. මේ spores develop and produce a protonema branch multicellular structure. Protonema හදයි. ඒතර බලන්න හොඳට වෙනවා. Generally development of spore කියලා කියන්නේ development of spore into gametophyte. Spore එකෙන් gametophyte එකක් හදනවා නම් අන්න ඒක තමයි spore එකේ development. හරිද? මෙයාගේ බලන්න ඒ generally මෙයාගේ නම් specifically එතකොට spore එක produce වෙනවා sporangium එකේ ඊට පස්සේ release වෙනවා. Release වෙලා තමයි develop වෙන්නේ මොකක් විදියටද? Protonema විදියට. හරිද? ඒතර ඔතන කියන statement එක වැරදි. ඔතන කියන්නේ spore develop within the sporangium before they are released. Development එක වෙන්නේ මේ එළියේ. Development means develop into gametophyte or develop into protonema. It occurs after release. Release not occurs. මෙතනනේ මොකද්ද? Production නැත්නම් formation of spores විතරයි. හරිද? The generally මත තියාගන්න. Development of spore means මොකක්ද? Formation of the gametophyte from the spore. හරිද? Diploid spore mother cells divide by meiosis and produce spore. That is not developed. Rona පස්වෙනි statement එක වැරදි. ඔකේතර answers දෙකක් ආව නේද? Fifth statement is wrong. මේකේ පස්වෙනි statement එක වැරදි. Spore develop within the sporangium before they are released wrong. Two answers were there. Second and fourth both are answers. දෙකම answers. හොඳට ඔළුවට දාගන්න. All right, fourth question. Which of the following feature or features found in nephrolipis cannot be found in Pogonatum? Found in nephrolipis cannot be found in Pogonatum. Well-developed vascular tissues. මෙන්න මෙතන පොඩි කතාවක් කියනවා. දැන් ඔන්න ඔය well-developed vascular tissues කියන්නේ. දැන් මේකේ මේ අවුරුද්දේ නම් ඔය මෙන්න මේ this is 2002. In 2002 this was considered as an answer. මේක answer එකක් විදිහට ගත්තා. හැබැයි ඇත්තට මේක වැරදි. ඔයාලට බලන්න පුළුවන් මේ question එක මායි තියෙන මේ වගේම මේ statement එක මායි තියෙනවා 2013 මට මතකයි 2013 question එකක්. හරිද? එතකොට ඔය සාමාන්‍යයෙන් අපි මේ well developed vascular tissues කියන්නේ කාටද? Well developed vascular tissues found in flowering plants. මේ well developed vascular tissues තියෙන්නේ flowering plants වලට. Only flowering plants. මොකද to be well developed xylem should contain xylem basal elements.
Phloem should contain suitable elements and companion cells. Those cell combinations, all those cell combinations are found only in flowering plants. There are well-developed vascular tissues present only in flowering plants. හරිද? ඒතර ඒකෙන්ද මේකෙක් දැන් මේ compared to Pogonatum Nephrolipis has well-developed කියන්න බෑ. ඒතර well-developed vascular tissues are present only in flowering plants. අපි මේකේතර ආන්සර් එක අපි විතර ගන්නෙ නේ. හරිද? ඒතර well-developed කතාවක් නැතුව නිකන් vascular tissues වල විතරක් තිබ්බනම් ඔන්න ඔහම. මේක විතරක් තිබ්බනම් අපිට ගන්න තිබ්බා. Nephrolipis has vascular tissues, Pogonatum lack vascular tissues. හැබැයි මෙතන well-developed කියනවනේ. Well-developed vascular tissues are present only in flowering plants. ඒකින්ද ඒක Nephrolipis ට තියනවා කියලා ගන්න බෑ. ඒක හරියන්නේ නැහැ. හරිද? Independent gametophyte. මේක common feature එකක්. Independent gametophyte is common. Both Nephrolipis and Pogonatum has independent gametophyte. A nutritionally independent photosynthetic gametophyte. මේක හරියන්නේ. මේක හොයන්න ඕනේ අපි present in Nephrolipis, absent in Pogonatum නේ. Independent sporophyte. That is correct නේ. ඒක හරි. Sporophyte is independent, nutritionally independent in Nephrolipis, but not in Pogonatum. In Nephrolipis, sporophyte is photosynthetic and independent. About Pogonatum, in Pogonatum, sporophyte is sporophyte partially depends on the gametophyte. So they are independent. Now make a haploid spores common. Haploid spores common. Haploid spores are common. Both Nephrolipis and Pogonatum have haploid spores. Motile reproductive cells. දෙන්නටම motile reproductive cells තියෙනවා. Nephrolipis sperms are multiflagellate. Pogonatum sperms are biflagellate. දෙන්නටම motile reproductive cells තියෙනවා. ඒක ගන්න බෑ. Only answer is C, which is present in Nephrolipis, not found in Pogonatum. Answer C. So that means you have to select this an ABCD question in directions. You have to select 5. First thing select කරන්න answer එක. හරිද? ඊළඟට 2003 බලන්න. Which one of the following is seen only in angiosperms කියලා අහනවා. Only in angiosperms. මේ angiosperms වලට විතරක් unique feature එකක්. Development of an embryo in the life cycle. And it is common to every plant. මේක හැමෝටම තියෙනවා. Embryo is developed in every plant. It is not unique to angiosperms. Presence of seeds. Not unique. Presence of seeds common to every seed plant. හැම seed plant එකකම seeds හදනවා. එන එක unique නෑ angiosperms. Presence of heteromorphic alternation of generations in life cycle common to every plant. හැම plant එකකටම common. අන්න මෙන්න මේක තමයි unique feature එක. Presence of double fertilization in the life cycle. This is unique. Presence of double fertilization in the life cycle is unique to angiosperms. The presence of xylem and phloem in vascular tissue, not unique. It is found in every vascular plant. Every vascular plant has xylem and phloem tissue. Now answer is 4. This question number 2. In which one of the following structures does meiosis takes place? Then meiosis occur in diploid mother cells and produce haploid cells. So it can't occur in haploid structures. Haploid structures වල meiosis වෙන්න බෑ. එහෙනම් බලන්න. ඔයාලට කෙලිම මේකෙන් පට ගාලා නම් haploid එක වයින් කරලා දාන්න. මේ බලන්න මේ. haploid එක වයින් කරලා දාන්න මොනවද? Antheridium of Pogonatum. Haploid ඒවා meiosis වෙන්න බෑ. Diploid structure එක තමයි meiosis වෙන්න පුළුවන්. Diploid cells divide by meiosis and produce haploid daughter cells. Pollen tube haploid එකක්. එහෙනම් ඒකෙත් meiosis වෙන්න බෑ. මේ microspore Selaginella haploid meiosis වෙන්න බෑ. හරිද? ඒකකවත් meiosis වෙන්න බෑ. හරිනේ. දැන් fungi දෙකක් තමයි හන්දිමට ඉතුරුනේ. එකක් muca අනිත් එක agaricus. බලන්න sporangium of muca කියලා කියනවා. muca ගේ sporangium එකේ haploid spores තියෙනවා. හැබැයි නිකන් මතක් කරගන්න muca ගේ meiosis occur in the zygosporangium, not in the sporangium. muca ගේ meiosis වෙන්නේ zygosporangium. හරිද? In muca meiosis occurs in the zygosporangium, not in the sporangium. එහෙනම් ඒකත් වැරදි. මොකක්ද ආන්සර් එක? Basidium of agaricus. Basidium කියන්නේ singular word of basidia.
Basidia of agaricus. Agaricus වල basidia වල තමයි ඔන්න ඔය meiosis වෙන්නේ. මතකද? මම ඔය basidia ඇන්දොත් basidia මතක් කරොත් ඔයාට basidia of agaricus මතකද? අර agaricus හැදුවා. මේකද? ඒක ආයෙ වුණා වෙයි. agaricus එක මතකද මෙහෙම it produces the basidiocarp. මේ basidiocarp එකක්. At the tip of the basidiocarp it has this kind of structure. මේ වගේ cap එකක් වගේ structure එකක්. මේකේ මෙහෙම at the lower side of this basidiocarp it has gills. මෙතන තිබ්බා gills. Here it has gills. On the gills it has basidia. That means if you enlarge some gills have dikaryotic hyphae like this. To this dikaryotic hyphae cells are attached like this. When මේ cells වලට කියව මොනවද? basidia කියලා. Singular basidium. මේක තිබ්බා inside the basidium it has a diploid nucleus. So diploid nucleus එකක්. This diploid nucleus, මෙයා තමයි diploid nucleus එක. This diploid nucleus inside the basidium divides by meiosis. මෙයා තමයි meiosis වලින් divide වෙන්නේ. It divides by meiosis and produce මේක හදනවා haploid nucleus. ඔන්නම haploid nucleus හැදුවා. basidium. හරිනේ ඔන්න උතන meiosis වෙනවා. පැහැදිලිද කතාව? හරිනේ. හැබැයි mucus එහෙම නෑ. mucus ගේ අර sturdy structure එකක් හැදුවේ resting structure එකක් zygosporangium කියලා. ඒකේ තමයි mucus ගේ meiosis වෙන්නේ. හරිද? ඒතර ආන්සර් එක වෙන්නේ එහෙනම් මෙන්න මේක. Basidium of agaricus කියන එක. Basidium of agaricus. Second is the answer. Second. ඊගාට life cycle එකක් දීලා තියෙනවා flow chart එකක් බලන්න. Which of the following plants show life cycles represented by above chart? මේක බැලුවම ඔයාලට පට ගාලා පේනවා මේක heterosporous plant එක life cycle එක. ඇයි මම එහෙම කියන්නේ? You can see microspores and megaspores. ඒක බලපු ගමන් ඔයාලට බලන්න පුළුවන් මේ it has microspores. මෙතන තියෙනවා microspore. නේ? දැන් megaspore. ඒ වගේම microsporangia, megasporangia. ඒ කියන්නේ මේ මොකද? This is a heterosporous plant. මේ heterosporous condition එක. එන heterosporous කියපු ගමන් ටක් ගාලා අයින් කරන්න පුළුවන් homosporous plants නේ. Pogonatum nephrolipis දෙන්නම homosporous. එන එක හරියන්නේ. හරිද? nephrolip homosporous එක තියෙන ඔක්කොම අයින් කරනවා. nephrolipis මෙතන homosporous. මෙතන nephrolipis homosporous. මේ Pogonatum homosporous. එහෙනම් ඒව හරියන්නේ නැහැ. මොකද answer? 3. Third is the answer. මෙන්න මේක තමයි answer එක. Third is the answer. හරි නේද? Third එක තමයි answer වෙන්නේ. හරි නේද? දෙන්නම angiosperm cycles both are heterosporous. ඊට පස්සේ fourth වල යනවා haploid generation in the above life cycle is represented by the stages. කවුද? haploid වෙන්නේ මේ megasporangia, microsporangia they are diploid. මේ megasporangium, microsporangium they are diploid. මේ diploid structures. මේ are diploid. මේ are diploid. So megasporangium contain diploid megaspore mother cells. හරිද? they divide by meiosis. මෙන්න මෙතන තමයි meiosis වෙන්නේ. And produce diploid megaspore mother cells divide by meiosis and produce megaspores. මේකේ තේමයි. Diploid microspore mother cells divide by meiosis and produce microspores. එහෙනම් ඔන්න microspore haploid. මෙයා haploid. හරිද? So මේ gametophyte, female gametophyte, male gametophytes are also haploid. Gametes, male and female gametes are also haploid. එහෙනම් මොනවද? C, D and E stages represent haploid generation. C, D, E can answer is 3. C, D, E means answer should be 3. Make I answer. You got a question number 5. Which of the following features cannot be seen in bryophytes? Cannot be seen in bryophytes. Heteromorphic alternation of generations is common. It can be seen. It is common to every plant. Independent sporophyte cannot be seen. අපි දැන් දිගින් දිගටම කිව්වා in bryophytes sporophyte recall Pogonatum මතක් කරන්න. So in bryophytes sporophyte is partially dependent on the gametophyte. Sporophyte partially dependent on the gametophyte. Partially dependent. හරිද? ඒක independent නේ. වැරදි.
Flagellated reproductive structures. Yes, it has එක තියෙනවා. As flagellated reproductive structures, it has flagellated sperms. Biflagellated sperms here. එන එක බලන්න. ඊට පස්සේ heterospory cannot be observed. මොකද bryophytes are homosporous. මේක බලන්න බෑ. Reproductive structures with sterile cells. මේ ඕක කියපු ගමන් ඔයාලට මතක් වෙනවා common statement එකක්. මොකද්ද common statement? මතක් කරගන්න typical life cycle එකේ. Typical life cycle මෙන්න මේක වැරදි. Sorry මේක හරි. Reproductive structures with sterile cells කියන එක හරි. This is common to every gametangia and every sporangia. දැන් එහෙම කොහොම මතක් වෙනවද බලන්න. Reproductive structures with sterile cells. This is common to every gametangia and sporangia කියලා මං කියනවා. හැම gametangium එකටම හැම sporangium එකටම මේක common. මතකද? තොරාර මතක කරගන්න මෙහෙම statement එක reproductive structures of plants නැත්නම් gametangia and sporangia are protected by sterile cell layers. නැත්නම් sterile cells of the gametangia and sporangia protect the internal mother cells from desiccation කියලා කියනවා. ඔය කතාව කියන typical life cycle. මතකද? Sterile cells of the sterile cells of reproductive organs like gametangia and sporangia. Sterile cells of the gametangia and sporangia protect internal mother cells from desiccation. ඒතර හැම gametangium එකම හැම sporangium එකම outer wall එකක් තියෙනවා. ඒ wall cells sterile cells. හරිද? outer wall එකේ තියෙන cells sterile cells. They protect the internal mother cells from desiccation. ඒකයි ඔය කියන්නේ. ඒතර ඒක bryophyte වලත් common. gametangia තියෙනවා නම් එයාගේ sterile cells තියෙනවා. ඒවෙන් ඇතුළේ තියෙන mother cells protect කරනවා. හරිද? desiccation වලින්. එහෙනම් ඒක common. Now cannot be seen වෙන්නේ කවුද? B and D. B and D means this is an ABCD equation. So B and D means answer 5 according to directions. හරිද? හරියට ඔළුවට දාගන්න. Rest 2004. බලන්න 2004. මේ කියනවා මේ බලන්න මේ කියන එක. බලමු. බලන්න. ඒ කියනවා plants which show heteromorphic alternation of generations always. හැමතිස්සෙම නම් මොකක්ද හරි? heteromorphic නම් මොකක් what is the always true? If it is heteromorphic, gametophyte and sporophyte should be morphologically different. ඕක තමයි true කතාව. හැමතිස්සෙම true එකයි. හරිද? දැන් මොකක්ද answer එක? මෙතන heteromorphic නම් gametophyte and sporophyte should be morphologically different. So answer should be 2. Me have morphologically dissimilar gametophytes and sporophytes. Answer එක මෙන්න මේක. ඒතර අනිත් ඒවා කියන්නේ මේ independent gametophyte තියෙනවා, dependent sporophyte අනමන ඒව වැරදිනේ. හැමතිස්සෙම true වෙන්නේ in all types of alternation of heteromorphic alternation of generations, gametophyte and sporophyte should be morphologically different. The සමහර plants වල gametophyte එක dominant, සමහර ඒවා sporophyte එක dominant. ඒකින්ද always true වෙන්නේ නේ. Always true වෙන්නේ second. හරිද? So next second question. Which one of the following features distinguishes mosses from ferns? Mosses කියලා කිව්වේ Pogonatum. Ferns කිව්වේ Nephrolipis. බලන්න. Which one of the following features distinguishes mosses from ferns? Nephrolipis from mosses කිව්වේ Pogonatum from Nephrolipis. Presence of nutritionally independent gametophyte. Common. Make a common feature. In both mosses and ferns, gametophytes are photosynthetic and nutritionally independent. Presence of alternation of generations in the life cycle. Ekak common feature. Similarity. Requirement of water for fertilization. Ekak common. Similarity. Lack of well-developed vascular tissue. Lack of well-developed vascular tissue. Vascular system. Well-developed vascular system is found only in anthophyte. Make a well-developed vascular tissue is found only in angiosperms. Make a angiosperms not with right. In a comat made in a difference. Absence of heterospory. Common. Now make a headed balander. Now you have no answer.
අපේ සිලබස් එකේට ආන්සර් එකක් නැහැ. මොකද ඔය මේ අපි සිලබස් එකේ දැන් well developed vascular tissues තියෙනවා කියලා කාටද ගන්නෙ? According here we consider that well developed vascular tissues are present only in angiosperms. ඒකෙන්ද මේකේ මොසස්ගේ ෆර්න්ස් වල ඩිෆරන්ස් එකක් විදිහට well developed vascular tissues තියෙනවා කියන එක ගන්න බෑ. ඒක තියෙන angiosperms වලට විතරයි. ඒතර අපිට මෙතන ආන්සර් එකක් නැහැ. හරිද? අපිට ආන්සර් එකක් විදිහට ගන්න බෑ. අනිත් ඒවා කොහොමද? Then third question. Which of the following is or are not considered? Which of the following are not considered as advanced D-vendor? Advanced evolutionary features unique to angiosperms. අපි ඉතන බලන්න පුළුවන් what are the advanced evolutionary features unique to angiosperms. මේ angiosperms වලට unique කියව බලමු. මේ development of photosynthetic tissues is not unique. ඒතර ඒක unique වෙච්ච advanced evolutionary feature එකක් නෙමෙයි. ඊට පස්සේ තව කියනවා absence of need of water for fertilization. අන්න unique එක. So any kind of water is not essential for fertilization in angiosperms. Unique. Development of vascular tissues is not unique because ඒක unique නෑ. Vascular tissues are found in every vascular plant. හරිනේ. හැම vascular plant එකකම vascular tissues තියෙනවා. Angiosperm ගේ uniqueness එක මොකක්ද? Angiosperms are well developed vascular tissues. Well developed කතාව આવොත් නම් ඔන්න unique වෙනවා. දැන් මේක එහෙම එකක් කියලා නෑ. මේකෙන් angiosperms වලට unique නෑ. Development of sporophyte in the life cycle. Common ඒකත් unique නෑ. හරිනේ. අනේ unique feature එක. Development of flower is unique. ඒක unique. මේක unique evolution, sorry. It is unique. It's a unique evolutionary advanced feature. Now මොකක්ද answers not considered as evolutionary advanced features unique to angiosperms? A, C and D. A, C, D means answer should be 2. Second is the answer. A, C, D can 2. Correct. It's 2005. Which of the following statement regarding life cycles of plants is incorrect? Pogonatum has unisexual gametophytes. හරිනේ. අපි දැන් දිගින් දිගටම කිව්වා Pogonatum gametophyte is dioecious. ඒ කියන්නේ separately male and female gametophytes are present. හරිනේ. If condition is dioecious, if gametophytes are dioecious, single gametophyte should be unisexual. හරිනේ. තනි gametophyte එකක් unisexual වෙන්න ඕනේ. Male gametophyte තියෙනවා, female gametophyte තියෙනවා. Unisexual. Correct. Make it answer. Nephrolepis spores are dispersed by water. Wrong. In Nephrolepis spores are dispersed by wind. Wind can disperse. In Nephrolepis spores are dispersed by wind, not by water. Wind. Wind. Wrong. Serginella produce 2 types of sporangia. Yes, correct. What are the 2 types of sporangia? Microsporangia and megasporangia. Cycas produce seeds without fruits. Correct. Cycas කියන්නේ gymnosperm එකක් නේ. They are naked seed plant. ඇයි ඒවට එහෙම කියන්නේ? Because their seeds are not enclosed within chambers of fruits. හරිද? In gymnosperms, seeds are not enclosed within chambers of fruits. එහෙනම් හරි. Serginella gametophyte grows inside spore wall. ඒකත් හරි. Answer is 2. Incorrect answer. अंतिम statement එක බලන්න අපි අඳපු diagram උත් එක්ක Serginella gametophyte grows inside the spore wall. මේ බලන්න මෙතන female gametophyte. This female gametophyte grow inside the wall of megaspore. මෙයා ඉන්නේ megaspore wall එක ඇතුලේ. හරිද? ඒ වගේ ඔයා male gametophyte එක ගත්තොත් in Serginella male gametophyte is present inside the wall of microspore. Female gametophyte is present inside the wall of megaspore. Male gametophyte is present inside the wall of microspore. හරිනේ? එන එක හරි. මේක ආන්සර් එක මොකනේ මොකද්ද? Incorrect statement. Second is the answer. Incorrect statement 2. 2005 next question. Which of the following cannot be considered as a method of reproduction?
The reproduction there are sexual reproduction methods as well as asexual reproduction method. The binary fission of bacteria asexual. Budding in is asexual. And in the syllabus we do not have spirogyte. After spirogyte example by fragmentation also asexual reproduction. Spore formation in nephrolip is sexual. What's the answer? Endospore formation in bacteria. This is not a kind of reproduction. Make a reproduction method. Endosperm those are resting spores. Endosperm can resting spore. In bacteria, resting spore is known as endospore. Meaning resting spore endospore. Endospore can withstand or it can resist unfavorable environmental conditions. A resting spore. A reproduction method in unfavorable conditions, bacteria produce endospore. Endospore has a thick wall. So it resists unfavorable environmental conditions. When favorable time reappears, endospore germinate and produce an organism. Right? A reproduction method in reproduction, a new generation of individuals is produced from existing parents. Then make parent then harsh extreme environmental conditions bacteria vegetative cells will die, leaving only endospore. Right. When favorable time periods reappear, endospore germinate and produce an organism. Aluteng offspring generation make a reproduction method. So answer is 2. Year 2006. Which one of the following statements? Question. In 2004, third question, why B is unique to angiosperms? 2004. B is unique to angiosperms. 2004. Absence of need of water fertilization. Unique. Then gymnosperms external water is not essential for fertilization. Gymnosperms external water is not essential for fertilization. Gymnosperms external water is not essential for fertilization. Cycas and other gymnosperms depend on internal fluid medium for fertilization. External water only have cycas gymnosperms they depend on internal fluid medium for fertilization. Any kind of water is not needed. They depend on internal fluid medium. So internal fluid medium internal water. Cycas gymnosperms on external water. They depend on internal fluid medium or internal water. Cycas statement external absence of the need of water for fertilization, any kind of water is not needed for fertilization. It is unique to angiosperms because angiosperms do not even need internal fluid medium for fertilization. Internal fluid medium is Year 2006. Which one of the following statement Hi, 2006. Which one of the following statements is incorrect? Incorrect. In many fungi, products of meiosis develop directly into spores. Products of meiosis can haploid nuclei. Haploid nuclei directly develop into spores. Purpose of spore production is always not reproduction.
මොකද example එකක් endosperm මේ උඩ එකේම තියෙනවා. Purpose of spore production is always not reproduction, correct. ඒක හරි. example එකක් endosperm. example මේ endosperm. endosperm කියන්නේ spore එකක්. endosperm is a resting structure. endosperm කියන්නේ resting structure එකක්. ඒක reproduction වලට ඕනනේ. ඊට පස්සේ in some plants spores are not released from the sporangium. හරිනේ. ඒකත් හරි. It is correct. In some plants spores are not released from the sporangium. example මතක් කරන්න මෙන්න මේ අපි මෙතන කතා කරා. මේ seed plants මේ තියෙනවා. In seed plants megaspores are not released from the sporangium. මෙතන මේ ovule එකේ මේ තියෙන්නේ megasporangium tissue එක. මෙයා තමයි megaspore එක. හරිද? in seed plants these megaspores are not released from the megasporangium. මේකෙන් එළියට එන්නේ. Megaspore retain inside the megasporangium and develop into female. In some plants spores are not released from the sporangium. සමහර ඒවා release වෙන්නේ නැහැ. example දාලා තියාගන්න පුළුවන් වාට in some plants spores are not released from the sporangium. example megaspores of seed plants. හරිද? ඒක හරි. ඊට පස්සේ fourth එක කියනවා plant spores are always covered by thick cell wall. wrong නේ. හැමතිස්සෙම thick cell wall එකක් නේ. අන්න එතන වැරදි. ඒතර A 1 2 3 correct. This is wrong. fourth එක වැරදි. Plant spores are always covered by a thick wall. Wrong. So which spores have thin walls? Thin walls තියෙනවාද? ඒතර ඔක්කොම මෙන්න මෙහෙම තියාගන්න. Homospores always have thin walls. Homospores වලට හැමතිස්සෙම තියෙන thin wall එක. හරිද? ඊට පස්සේ හරිද? ඊට අමතරව දැන් ඔන්න megaspore seed plants. Megaspore of seed plants. Thin wall. Seed plants වල megaspore කරලා තියෙන thin wall. හරිද? ඒතර thick walls තියෙන්නේ මොකක්ද? Thick walls තියෙනවා microspores වලට. Microspore have thick wall. නැත්නම් on-leaf selaginella. On-leaf selaginella both microspore and megaspore have thick walls. Selaginella ගේ විතරක් microspore megaspore දෙකම thick walls තියෙනවා. හැබැයි මතක තියාගන්න මෙන්න මේවට thick walls නැහැ. Every homospore have only thin wall. Thick walls. Now plant spores are always covered by thick cell wall කියන එක වැරදි. Many plants produce more than one type of spores. Yes. If more than one type of spores are produced, it is if two types of spores or two different kinds are produced, it can be heterosporous. Make a heterosporous. More than one type of spores produced can heterosporous condition. Heterosporous. Majority of the plants are heterosporous plants. Majority of the plants are heterosporous plants. Good heterosporous plants. Many plants are heterosporous plants. They produce more than one type of spores. Correct. So answer is 4. Fourth is the answer. Fourth is the answer. කරන්න මේ hidden plant MCQs ටික හරි ෂෝක්. ඔලුවට දා ගන්න ඕනේ. ගොඩක් දේවල් තියෙනවා. That's 2007. බලන්න 2007. Which one of the following is not a characteristic feature of class monocotyledon? Not කියලා හනේ not a characteristic feature. Monocot වල presence of adventitious roots. Adventitious roots නෙමෙයි. ඒ අර මොනවද තියෙන්නේ? Monocots have fibrous roots. මේ අර තියෙන්නේ fibrous roots. ඒවට adventitious roots කියන්නේ නෑ ළම. හරිද? Fibrous roots. Adventitious roots කියන්නේ මම ඔයගොල්ලන්ට කියලා දුන්නා. Adventitious roots කියන්නේ මොනවද? Adventitious roots means the roots directly rise from the stem. Stem එකෙන් directly rise වුණොත් ඒවට අපි කියනවා adventitious roots කියලා. දැන් අපි හිතමු මොනවද? Nephrolepis. In Nephrolepis from the rhizome stem adventitious roots arise. In Selaginella stem from the stem adventitious roots arise.
ඒව adventitious. ඒ කියන්නේ adventitious කියලා කියන්නේ roots directly arise from the stem. ඒව adventitious. ඒක දැන් මොනොකොට් වලට එහෙම නෑනේ. මොනොකොට් වලට වෙනම root system එකක් තියෙනවා. ඒවා fibrous roots. stem එකෙන් directly arise වෙච්ච ඒවා නෙමෙයි. So absence of pith in the root. දැන් අපි growth structures කතා කරලා තියෙන්නේ. මතක් කරගන්න මොනොකොට් root එක. මොනොකොට් root එක. absence of pith නෑ. මොනොකොට් root එකේ pith එකක් තියෙනවා. මොනොකොට් root has a pith. හරිද? මොනොකොට් root එකේ pith එකක් තිබ්බ මතකද? මොනොකොට් root has a pith නේ. monocot root it has a pith. When it is a transverse section of the root, monocot root. Out it has epidermis. Epidermis. Inner epidermis has root hairs. Inner it has a cortex. As innermost layer of the cortex, it has endodermis. As innermost layer of the cortex, it has endodermis. Or endodermis. Inner to that, it has a pericycle. Imagine this is a pericycle. Or pericycle. Inner to pericycle. Separate xylem and phloem regions are alternatively arranged as a ring. Separate xylem and phloem regions are alternatively arranged as a ring. In the middle, it has a pith. The monocot root has a pith. Monocot root has a pith. මෙතන කියන්නේ absence of pith in the root කියලානේ. ඒක වැරදි. දැන් අපි දැක්කා. We observe that monocot root has a pith. මේකේ pith එකක් තියෙනවා. ඒතර adventitious roots නෙමෙයි මෙයාගේ තියෙන්නේ fibrous roots. හොඳේ. Presence of scattered vascular bundles in the stem. මේක හරි අපි දැන් ඉස්සෙල්ලාත් කිව්වෝක monocot stem has scattered vascular bundles. ඒක අපි ඉස්සෙල්ලත් ඇන්දා. Presence of floral parts in multiples of 3. ඔව් ඒකත් හරි අපි මේකට නමක් දෙනවා trimerous කියලා. Floral parts are trimerous. කියලා කියන්නේ 3 or multiplications of 3 trimerous. Presence of parallel venation in leaves. ඒකත් කරේ. අපිට මේකේ දෙකක් ගන්න පුළුවන්. එකක් තමයි මෙන්න මේ adventitious roots එක අනිත් එක pith එකක් නෑ කියන එක. ඒතර more suitable second. අනිත් එකක් ගන්න පුළුවන් 1 and 2 both are correct. මොකද adventitious roots මේ යට තියෙන fibrous root system. හරිද? second එක ගන්න. ඒතර පට ගාන කොහොමත් ඒක directly correct. හරි බලන්න. Second question. Which of the following statements regarding a comparison of the ovules of the cycas and angiosperms is incorrect? Ovules of cycas and angiosperm incorrect. මොකද බලන්න. මෙයාර අපි මතකද ඔය cycas ovule එකේ මත cycas female gametophyte එකයි angiosperm ගේ embryo sac එක අතර differences තියෙනවා. නැත්නම් cycas ovule and angiosperm ovule වල differences තියෙනවා. මේ මෙතන තියෙන මේ හොඳ differences ටික. මේ බලන්න හොඳට. බලන්න incorrect අහන්න. ඒතර අහන cycas ovule has archegonia but angiosperm ovule does not. Okay. මුලින් මතක් කරගන්නකො දැන් මේ තියෙන්නේ cycas ovule. This is cycas mature ovule. This is the mature ovule of cycas. Mature ovule of cycas. It has female gametophyte. So in angiosperms, the female gametophyte. Mature ovule has the female gametophyte. In angiosperms, mature ovule is like this. Angiosperm mature ovule එක මෙන්න මේ වගේ. Here outer, this is the integument. මේකේ integument එකක් තියෙනවා.
In order that it has the nucellus tissue, මේ nucellus එක තියෙනවා. මේ තියෙන මැද්දේ. This is the embryo sac. අතකද female gametophyte of angiosperms is known as embryo sac. මේකට කියනවා embryo sac. That's the female gametophyte of angiosperms. You recall embryo sac of angiosperms is highly reduced. මේක ගොඩාක් reduced වෙච්ච එකක්. It is highly reduced. It consists of only 8 nuclei that arrange as 7 cells. It has only 8 nuclei that arrange as 7 cells. What are those 8 nuclei? Here at this region it has an X cell. That's the X cell. At the other sides of the X cell there are two cells known as synergids. මේකට කිව්වා X cell එක. මෙතන X cell එක. Here these cells found at the other sides of the X cell known as synergids. Then at the opposite end here there are three cells known as antipodal cells. මේ cells වලට කිව්වා මොනවද? Antipodal cells. ඊට පස්සේ මෙන්න මෙතන this cell is the central cell. මෙන්න මේ cell එකට කිව්වා central cell එක. මේ cell එක this is the central cell. මේක ලොකු cell එකක් මේක සම්පූර්ණයෙන් central cell which has two haploid polar nuclei. එන්න මේවට කිව්වා මොනවද? polar nuclei. ඔය තියෙන්නේ. දැන් මේ structures දෙක මතක් කරගත්තා නම් ඔයාට ඕකට උත්තර ලියන එක හරි ලේසියි. පට ගාලා මතක් කරගන්න. දැන් නැත්තම් ඔයා ඔය මම මේ හැමතිස්සෙම diagram අඳින්නේ ඒකයි. මම ඔයාලට උගන්වනකොටත් කියලා තියෙන කිව්වා මතකද? plant life cycles මත තියාගන්න ලේසි විදිය තමයි මොකද්ද? diagram මත තියන්න. ඔය MCQs වලට දැන් බලන්න structure essay වලට MCQs වලට කෙලින්ම එක එක තැන් වලින් මතක් වෙන්නේ. එක එක තැන් වලින් මතක් වෙන්නේ. ඒතර ඕකට ලේසිම විදිය තමයි structure එක මතක් කරගන්න. නැත්තම් ඔයා හිතන්නේ මේ ඔක්කොම features ටික text එකෙන් මතක් කරන්න ගියොත් මහා ඇණයක් නේ. මේ ඔක්කොම text එකෙන් මතක් කරන්න ගියොත් එහෙම ඔයාට මිස් වෙන දින chance එකක් වැඩි. ඒතර diagram එකේ ඔක්කොම represent කරලා අපි ඇඳලා තියෙනවා. ඒක මතක් කරගන්න හරි ලේසි. හරිද? තමයි ලේසි විදිය. කරන එක මතක් කරගන්න හරි ලේසි. බලන්න එනවා දැන් ඔන්න ඕකත් එක්ක අපි අඳපු diagram දෙකත් එක්ක බලන්න මේ second question එක which of the following statements regarding a comparison of the ovules of cycas and angiosperms is incorrect කියලා අහන්න. Cycas ovule has archegonia but angiosperm ovule does not. හරි නේද බලන්න මේ cycas ovule has several archegonia. Archegonia ගොඩක්. Angiosperm ovule lack archegonia. One of the major differences. ඒක හරි. ඊට පස්සේ second එකේ කියනවා cycas ovule has a pollen chamber but angiosperm ovule does not. ඒකත් හරි. cycas ovule එකේ මෙන්න මෙතන තියෙනවා pollen chamber එකක්. Angiosperm ovule lack a pollen chamber. Correct. ඒකත් හරි. ඊට පස්සේ angiosperm ovule has one embryo sac. ඒකත් හරිනේ අපි දැක්කා. Embryo sac කියන්නේ female gametophyte. Embryo sac means female gametophyte. So angiosperm has one embryo sac while cycas ovule has several embryo sacs. Cycas के female gametophyte එකට embryo sac කියන්නේ නැහැ. හැබැයි හැම කිව්වත් ඒක වැරදි නේ. මෙතන තියෙන එක female gametophyte. Cycas ovule also has one female gametophyte. Angiosperm ovule has one embryo sac. Likewise, cycas ovule has one female gametophyte. And the third statement එක වැරදි. That third statement is wrong. Clear, that is wrong. Then angiosperm ovule has only one egg cell. Correct. While cycas ovule has several egg cells. Correct. ඒව හරි. diagram එකේ තියෙනවා. Angiosperm ovule has a funiculus but cycas ovule does not. ඔය funiculus එක මේ resource book එකේ දීලා නැහැ. හැබැයි මම ඔයගලන්ට නිකන් කියලා දුන්නා. මෙන්න මේ තියෙන මෙන්න මේක. මෙන්න මේ structure එකට කියනවා මොකක්ද? Funiculus. හරිනේ. And this stalk-like structure that attach the ovule to the ovary wall of angiosperms is known as funiculus. මෙන්න මේකට තමයි funiculus කියලා. හරිද? ඒ වගේ එකක් cycas ovule එකේ නැහැ. No such a structure in cycas ovule. හරිනේ? එහෙනම් ආන්සර් එක මොකද්ද මේකේ? ආන්සර් එක තමයි 3. මේ third is the answer. මේක. මේ third එක තමයි ආන්සර් එක. හරිනේ? ඊගාව 2007 third MCQ. third කියන්නේ මේ මම දාලා තියෙන නම්බරින් පැටර්න් එකේ.
Which one of the following statements regarding a comparison of life cycle of Nephrolipis and Selaginella is incorrect? Which one of the following statements regarding the comparison of life cycle of Nephrolipis and Selaginella incorrect? Incorrect, honey. But Nephrolipis produce sori, but Selaginella does not. Correct me. This is correct. Sori කියලා කිව්ව මොනවද? Sorus කිව්වේ cluster sporangia. Sori. Selaginella ගේ විතර sori නැහැ. හරි. ඊට පස්සේ Nephrolipis produces one type of gametophyte. බලන්න Nephrolipis produces one type of gametophyte. But Selaginella produce two types of gametophytes. Correct. අයි මතකද Nephrolipis gametophyte is monoecious. තනි gametophyte එකයි. මම අර ඉස්සෙල්ලා අඳ thallus structure එක. Nephrolipis gametophyte is a single thallus, heart shaped thallus. It's a single gametophyte. It is monoecious. Selaginella produce two types of gametophytes. Correct. Male gametophyte, female gametophyte. Separately, huh? Selaginella produce both male and female gametophytes separately. Correct. The gametophytes of Nephrolipis are photosynthetic. A part. But gametophytes of Selaginella are not photosynthetic. That part is wrong. මෙන්න මේක වැරදි. Gametophytes of Selaginella are not photosynthetic. Wrong. මොකක්ද වැරද්ද? Female gametophyte. In Selaginella මතක් කරගන්න female gametophyte. Female gametophyte of Selaginella is photosynthetic. Female gametophyte of Selaginella is photosynthetic. Female gametophyte එක photosynthetic. ඒකෙන් දාන්න ඇතර වරදි. Selaginella non-photosynthetic කියන්න බෑ. Female gametophyte of Selaginella is photosynthetic. The male gametophyte of Selaginella non-photosynthetic. ඒක හරි. Selaginella ගේ male gametophyte එක non-photosynthetic. හැබැයි female gametophyte එක photosynthetic. අන්න ඒතර third එක වැරදි. Just antherozoids කියලා කියන්නේ sperms වලට. Sperms are also known as antherozoids. Sperms are also known as antherozoids. මේ antherozoids කියලා කියන්නේ මොනවද ළමයි? Sperms. Antherozoids. The antherozoids of Nephrolipis are multiflagellated. Correct. While those of Selaginella biflagellated. Correct. That statement is correct. Yes, gametophytes of Nephrolipis produce many antheridia. Gametophytes of Nephrolipis produce many antheridia. Correct. While gametophytes of Selaginella produce only single antheridium. Gametophytes of Selaginella produce only single antheridium. Correct. ඒක මම ඇදලා පෙන්නන්නම්. දැන් Nephrolipis gametophyte produce many antheridia කියන එක හරිනේ. ඒක පැහැදිලි ඇති. Nephrolipis gametophyte produce many antheridia. Okay. මේ Nephrolipis gametophyte එක ඕනම මම ඇදලා පෙන්නුවා. Nephrolipis gametophyte කියවල heart shaped thallus එක. මේක තමයි Nephrolipis gametophyte. මේක rhizoids තිබ්බා. In between rhizoids many antheridia present. මේ මෙතන antheridia ගොඩක් තියෙනවා. These are antheridia. හරිද? මෙහි හැදුන ආකිගෝන. මේවා තමයි ආකිගෝන. හරිද? ඒතර Selaginella female gametophyte එක මේකනේ. Selaginella ගේම male gametophyte එක ගත්තොත් if you consider Selaginella male gametophyte එක මතක් කරගන්න. Male gametophyte of Selaginella found inside the wall of microscope. මෙයා ඉන්නේ microscope wall එකකට. This is the wall of the thick wall of microscope. It has fine appearance as well. And this is the wall of microscope. Oh, හරිද? මේක ඇතුලේ තිබ්බා male gametophyte. Inside the wall of microscope it has a male gametophyte. මේකේ this male gametophyte has 13 cells. Okay, cells 13ක් තියෙනවා. අපිට එහෙම එච්චර ලොකු information නැහැ. මතකද මේක හැබැයි මේක දරන් මම ඔයාලට කියලා දීලා තියෙනවා. Male gametophyte consists of 4 central cells. මේ මැද්දේ තියෙනවා central cells 4ක්. ඊට පස්සේ මෙතන තව prothallus cell කියලා තියෙනවා. නම් ඕනේ නැහැ. prothallus cell. ඊට පස්සේ මෙන්න මේ වටේට තියෙනවට කියනවා wall cells කියලා. ඒව ඕනේ. මෙන්න මේක තමයි මේ these 4 central cells. මෙන්න මේකට කියනවා central cells කියලා. These 4 central cells collectively act as a single antheridium. මෙන්න මේක තමයි මෙයාගේ ළමයි antheridium එකක් විතර වැඩ කරන්නේ. හරිනේ? In male gametophyte of Selaginella, these 4 central cells collectively act as antheridium. That means those cells divide and produce sperms. A cells divide ලා තමයි sperms හදන්නේ. ඒතර අපි Selaginella male gametophyte එකට කියනවා has only single antheridium. The female gametophyte of Selaginella here
has several archegons. But male gamified has only single entry. හරි විතර අර ඉස්සලා ස්ටේට්මන්ට් එකේ ඒක තමයි ගත්තේ. මේ පස්වෙනි එක gamified of Nepenthes produce many antheridia. ඒක හරි while gamified of Selaginella produce only single antheridium correct. ඒක හරි. මේක අපි ආන්සර් එක ගත්තේ මෙන්න මේ 3 කියන්නේ. මොකද female gamified of Selaginella photosynthetic. Female gamified of Selaginella photosynthetic. ඊගාව 2008. To which of the following phyla does Selaginella belongs? ඒක හරි ලේසි. Selaginella belong to Lycophyta. ඒක ලේසි. Lycophyta IT file examples දෙකක්. කවුද? Selaginella and Lycopodium. Both Selaginella and Lycopodium belong to Lycophyta. Selaginella and Lycopodium දෙන්නම IT Lycophyta. The second question. බලන්න. Which of the following is incorrect regarding the embryo sac of angiosperms? Embryo sac කියලා කිව්වේ female gametophyte. Embryo sac means female gametophyte of angiosperms. Female gametophyte. මතක් කරගත්තොත් මෙන්න මේ යන්නේ අපි. This is the female gametophyte of angiosperms. තේරෙනවද මේක? This is the female gametophyte of angiosperms. මෙන්න මෙයා ගැන අහන්න. හරිද? බලන්න. The embryo sac contains a diploid nucleus. And diploid nucleus එකක් නෑ අපි දින ඔක්කොම haploid nuclei. It is wrong. Embryo sac doesn't have diploid nuclei. Diploid nucleus all are haploid. අපි කතා කරපු egg cell, cyanogens, antipodal cells, polar nuclei ඔක්කොම haploid නේ. මේක වැරදි. Meiosis take place inside the embryo sac. නෑ. Embryo sac is the female gametophyte. It's a haploid structure. Embryo sac and a female gametophyte, so it's a haploid structure. Within a haploid structure, no meiosis. Embryo sac is nourished by nucellus. ඒක හරි. That is correct. ඒක හරි. මේක බලන්න. කො nucellus එක. මෙන්න මේ වටේට තියෙන nucellus. The remaining part of the megasporangium is the nucellus. මම මේ dots දාන්නේ. Inner to the integument, here it has the nucellus. මේ මෙතන තියෙනවා nucellus. හරිනේ දැන් nucellus provide nutrition to embryo sac. Embryo sac obtain nutrients from the nucellus. Correct. ඒක හරි. හරිද? That is true. Nucellus can remaining part of the megasporangium. Let's say embryo sac gives rise to endosperm. මේක වැරදි. Embryo sac gives rise to endosperm කියන එක වැරදි. දැන් ඕක කතාව හරි cycus. මේ cycus තමයි. හරිද? cycus ත හරි. cycus के after fertilization zygote produced here. Then zygote develop into embryo of the seed. Meanwhile zygote develop into embryo, the remaining part of the female gametophyte. In cycus, remaining part of the female gametophyte convert into endosperm. ඒක cycus තමයි හරි. In cycus, remaining part of the female gametophyte converts into endosperm of the seed. ඒක cycus තමයි. හැබැයි angiosperms වලට ඔක වැරදිනේ. ඇයි? Angiosperms වලගේ මතකද කොහොමද endosperm එක හැදෙන්නේ? In angiosperms how endosperm produce? This egg cell is fused with one of the sperms. There was a polar nuclei fused with the other sperms. අපි කියනවා මේක double fertilization එක. One sperm fused with haploid egg cell forming a diploid zygote, and other sperm fused with two haploid polar nuclei producing triploid nucleus. When the sperm fused with the polar nuclei, it produces triploid nucleus. මෙතන හදනවා triploid nucleus එක. හරිද? Then this triploid nucleus develop into endosperm. මේ triploid nucleus එක තමයි develop වෙන්නේ කවුරුද විදියටද? endosperm විදියට. හරිද? ඒතර කෙලින්ම embryo sac එකකින් endosperm එක හැදෙන්නේ නැහැ. Embryo sac doesn't give rise to endosperm. හරිද? Embryo sac එකකින් endosperm එක හැදෙනවා නෙමෙයි. හරිද? After double fertilization, triploid nucleus is formed. Then triploid nucleus develop into endosperm. ඒ triploid nucleus එක තමයි endosperm විදියට develop වෙන්නේ. හරිද? තේරෙනවද කියන්නේ? Triploid nucleus develop into endosperm. හරිනේ? Embryo sac gives rise to endosperm කියන එක වැරදි. The embryo sac contains only one female gamete. One female gamete කියන්නේ egg cell එක.
Female gamete means egg cell. Correct nේද? Embryo sac and female gametified. It has only one female gamete, egg cell. Correct. එතකොට මේක incorrect statement එක ගත්තේ මෙන්න මේක. දෙකක් ආවා. Second and third both are wrong. මේ දෙකම වැරදි. Incorrect statements 1 2යි. Both 1 and 2 are incorrect. අනිත් ඒවා හරි. Both 1 and 2 are incorrect. මොකද diploid nucleus එකක් නෑ. හරිද? ඊට පස්සේ ඒ 2008 වලම third question. Which of the following statements of comparison between Pogonatum and Nephrolepis is incorrect? අපි දැන් Pogonatum and Nephrolepis ගොඩක් කතා කරා බලන්න එකකින්ද. Pogonatum sporophyte is not differentiated into stem, roots and leaves. Correct me? To differentiate into stem, roots and leaves, vascular tissue should be present. Vascular tissues තිබ්බොත් තමයි stem, roots, leaves වල differentiate වෙන්නේ. හරිද? To differentiate into stem, roots and leaves, vascular tissue should be present. දැන් මේ Pogonatum කියන non-vascular plant එකක් නේ. Then it doesn't have stem, roots and leaves. ඒක හරි. Nephrolepis sporophyte is differentiated into stem, roots and leaves. Correct. Vascular tissues තියෙනවා මේ differentiate වෙනවා. ඊට පස්සේ Gametified is bisexual. නෑ අන්න වැරදි. Pogonatum Gametified is unisexual. Pogonatum Gametified is unisexual. එමෙත වෙන විදිහට කිව්වොත් Gametified is dioecious. Gametified is dioecious. That means male and female gametophytes are separately present. Male and female gametophytes වෙනම තියෙනවා. හරිද? ඒකින්ද මේක වැරදි. Bisexual නෑ. Gametophyte is unisexual. Condition is dioecious. And Nephrolepis gametophytes bisexual. That is correct. Bisexual or we can say monoecious. Monoecious. අපි අර කියන්නේ මේක unique feature එකක් Nephrolepis ට. Only monoecious gametophyte is found in Nephrolepis. හරිද? The male gametes are biflagellate. Correct. මෙයාගේ multiflagellate. Correct. ඊට පස්සේ Pogonatum sporangia are not producing groups. අර Pogonatum ගේ අපි අඳ capsule of the sporophyte act as a single sporangium. They are not arranged as groups. හරිනේ. Pogonatum ගේ අර capsule එක තමයි sporangium එකකුනේ. ඒතර groups වගේ arrange වෙලා නැහැ. හැබැයි Nephrolepis ගේ in Nephrolepis sporangia are producing groups. Yes, these groups of sporangia known as sori. Cluster of sporangia known as sorus. Sorus. Nahar. ඊට පස්සේ zygote does not produce an embryo. අන්න එතන ආයි වැරද්දක්. මේක වැරදි. Zygote produces an embryo. The zygote produces an embryo that in Nephrolepis that is correct. හැබැයි මේ Pogonatum මේ දීලා තියෙන එක වැරදි. Zygote developing to producing to embryo. මේක අපිට incorrect statements දෙකක් ගන්න පුළුවන්. Second and fifth. Second and 5 both are wrong. දෙකම වැරදි කියලා ගන්න. So fourth question. Which of the following statements is incorrect regarding cycles? Incorrect. Sporophytes are unisexual. Correct. හරිනේ. cycles sporophyte dioecious කියලා කිව්වනේ. Cycles sporophyte is dioecious. ඒ කියන්නේ male and female sporophytes are separately present. Correct. හරිද? ඊට megasporangium produces several female gametophytes. Megasporangium produces several female gametophytes. Cycles की several female gametophytes හදන්නේ නැහැ. මේ අපි දැන් අද දිගටම ඇඳා මේ බලන්න. Cycles की මේ තියෙන cycles ovule. මම අනිත් පැත්තේ මම මෙතන ඇඳන්නේ. This is the before producing female gametophyte. This is the structure of ovule. මේ තියෙන යාගේ megasporangium. Cycles megasporangium is this. It has only one megaspore. Then it produces only one female gametophyte. හැමදෙස්සෙම එක megaspore එකකින් එක female gametophyte එක. හරිද? එතන මේ එකයි හදන්නේ. Several female gametophyte හදිල්ලක් නැහැ. Cycles doesn't produce several female gametophytes. Cycles one megaspore produce one female gametophyte. හරිද? Megasporangium produces several female gametophytes නැහැ. Megasporangium means that Nucellus-ea, it has only one megaspore. One megaspore produces only one female gametophyte. I mean, මේ statement එක වැරදි. This is wrong. Megasporangia opens by annulus. දැන් මෙන්න මේවා අපි දැන් සිලබස් එකේ කතා කරන්නේ නැහැ. ඔය annulus stomion කියලා තියෙනවා parts දෙකක් integument integument එකේ. Sorry microsporangia එකේ. Microsporangia එකේ තියෙනවා මේ කියන sporangium wall එකේ තියෙනවා. sporangium wall එක annulus එකයි stomium කියලා දෙකක් තියෙනවා.
ඒ වත්තර අපි සිලබස් එක කතා කරන්නේ උනට මේක හරි. third is correct. pollen tube is nourished by new cells. ඒකත් හරි. pollen tube is nourished by new cells. ඒක අපි මම ඇදලා පෙන්නන්නම් ආයි මේක හරි. male gametes are multiciliated. දැන් මෙන්න මෙතන ඉස්සර syllabus එක හැටියට නම් in the according to the previous syllabus this is correct because in the previous syllabus we said that sperms of cycles are multiciliated. හරිද? ඉස්සර syllabus එකේ අතර දුන්නේ sperms of cycles are multiciliated කියලා. අපි ඉගෙන ගත්තේ තේමයි පොඩි කාලේ. හරිද? හැබැයි ඕගොල්ලන්ගේ syllabus එකේ ඕගොල්ලන්ගේ resource book එකේ දීලා තියෙන්නේ sperms of cycles are flagellated. Ciliated නෙමෙයි flagellated. ඒත් එකම අර කියනවනේ වෙන කතාවක් ancient flagellated condition is found in cycles කියලා. ඒක flagellated ඒක. අපි ඒකින්ද syllabus එකේ හැටියට හරිද? syllabus එකේ හැටියට මේකත් වැරදි කියලා ගන්න. මේකත් වැරදි කියලා ගන්න. හරිද? එතන මෙතන answers දෙකයි ආයි පාරක් අලුත් syllabus එකේ හැටියට. answer දෙකක් එනවා. Second and fifth 2 and 5 දෙකම wrong. මෙන්න මේක මම ආයි මතක් කර pollen tube is nourished by new cells කියන එක. pollen tube is nourished by new cells මතක් කරගන්න. pollen tube එක produce වෙන්නේ මෙතන. දැන් මේ තියෙන මේ මෙතන තමයි new cells එක තියෙන්නේ. මේ this is the new cells. The remaining part of the then here megaspore surrounded by new cells. Then megaspore developing to female gametophyte. This new cells confined to periphery of the ovule. මේ වටේ විතරක් confined. මේ තමයි new cells. හරිනේ. මේක තමයි new cells. හරිද? එතකොට pollen tube එක හැදෙන්නේ කොහෙන්ද? මේ මෙතන pollen tube එක. After development of the pollen grain, pollen branch pollen tube is produced here. I think ඔය තමයි branch pollen tube. This branch pollen tube absorb nutrients from the new cells. හරිනේ. Pollen tube is a part of the male gametophyte. Pollen tube is a part of the male gametophyte, so it absorbs nutrients from the new cells. New cells again nutrients absorb. Correct. හරිද? ඒවා හරියට. ඒ ටික හරි. අපි 2008 වෙනකන් ඉවර ඩිස්කස් කරා. මේක දිගයි. මේක ඩිස්කස් කරන්න ගියාම ඔය වගේ ඩීටේල් කරන්න ගියාම සෑහෙන වෙලාවක් යනවා. දැන් පැය දෙකක් විතර ගියා. එහෙනම් අපි අද නවත්තමු. හරිද? මම අද නවත්තනවා. මේක ඔක්කොම ඩිස්කස් කරන්න පැය 4-5ක් කොහොමත් යනවා නේ. මේ ඔක්කොම අර දැන් ඔය මම ඩිස්කස් කරා වගේ ඩීටේල් ඩිස්කස් කරන්න පැය 4-5ක් යනවා MCQ ටික ඩිස්කස් කරන්න. හරිද? ඉතින් මේ ඒකින්ද අපි අදට නවත්තලා දැන් අදට ඕගොල්ලෝ ආයෙත් පාරක් ওই ටික ආයෙත් බලා ගන්න. ඊළඟ දවසේ අපි next week එකේ මායි දවසක් දාගමු. next week එකේ මම ඔයගොල්ලන්ට වෙලාසින් මැසේජ් එකක් දාන්න. next week එකේ දවසක ඕකේ ඉතුරු MCQ ටික ඩිස්කස් කරලා ඒත් එකම ඕකේ අර ඔය ටියුට් එකේ මුල තියෙනවා මේ fungi protista ප්‍රශ්න. ඒවා ඩිස්කස් කරන්න. ඒ දැන් මම දැන් තව unit 2 වල අපිට ඉතුරුලා තියෙනවා kingdom animalia questions ඩිස්කස් කරන්න. හරිද? kingdom animalia question ඩිස්කස් කරන්න තියෙනවා. ඒවා එතකොට ඉදිරි දවසකදී ඩිස්කස් කරනවා. කොටසෙන් කොටස ඩිස්කස් කරනවා නම් අතන හැමතිස්සෙම පරණ දේවල් එක ටච් එකේ ඉතේ. අපි තියරි ක්ලාස් එකේ දැන් අලුත් ඒවත් එක්ක අලුත් කරන තියරිත් එක්ක questions කරගෙන යනවා. ඒකෙත් එතකොට ඒකත් එක්ක දැන් ඕවට අපි යුනිට් ටෙස්ට් එකම ලියලා තියෙන. දැන් ආයෙ පාර පාස් පේපර්ස් ටික මතක් කරන් යනකොට ඔයාලට දැන් යන තියරි එකත් එක්කම දැන් යන පාඩමත් එක්කම පරණ දේවලුත් ආයෙ පාර මතක් කරගෙන නැතේ. මම ඔයගොල්ලන්ට කියලා තියෙන්නේ එහෙම. දැන් යන පාඩම් කරන්න මේ සතියෙම පරණ පාඩම හරිනේ මේ සතියෙම දැන් යන පාඩම් කරන්න පරණ සතියේ පාඩම් රිවයිස් කරන්න. මම කියලා තියෙනවා එක සතියක් ඇතුළත වර දවස් දෙකක් මිනිමම් තියෙන්න ඕනේ එක සබ්ජෙක්ට් එකකට. හරිනේ එක සතියක් ඇතුළත දවස් දෙකක් තියෙන්න ඕනේ. එක දවසකදී අපි ඒ සතියේ ඉගෙන ගන්න තීර ලෙසන් එක පාඩම් කරනවා. තව දවසකදී පරණ ලෙසන් එක පාඩම් රිවයිස් කරනවා. ඒ පරණ ලෙසන් එක රිවයිස් කරනකොට ඔන්නේ පාස් පේපර්ස් එකම කරලා තියාගන්න එක හරි වැදගත්. හරිනේ පාස් පේපර්ස් ටික ඔය ටික කරන එක. ඒතකොට දැන් මම ඔයාලට ඩිස්කස් කරලා දෙනවා. ඔයා ආයෙත් පාරක් රිවයිස් කරනකොට ඔය ටික කරලා මේ ආයෙ මතක් කරගන්න. හරිනේ එහම කැලෙන් කැල කරගෙන යන්න. දැන් ටිකටම ටච් එකේ තියාගත්තා. හරි. දැන් හැම සතියෙම කොටස කරමු. එතකොට ටච් එකේ තියාගන්න පුළුවන් ලේසි. නාදරොතරින් නවත්තමු. ඊළඟ දවස් ටික බලමු. තව දවසක්. එන සතියේ දවසක්. හරි එහෙනම් good night.